Nabonchauvin nikho pha. 2023, 2026, kum thum le lha ni anikho asim dingin ni 1186. Pathen khut thahat le hin pu jin. Kakipah lheh jengin, ilungdon ilunggim lai jong, taona mun tin einei jong, tunia mo jouse hi nam a dinga gaosah. Meithal hoitah tah kichoi a, gaosah, gaosah, kigaosah. Hijeh chun tunin jong, nangho jouse hi ngailutna salam sangpen kabol. Phat chu 20 minutes ahin. 20 minutes a, taona item khat galah jeng chu. Ni chomcha dang kati, ni ti jong le. Kaloi hon, phat khat khat an man jeh chun kei jong chance kanei. Minute 5 dang kan kive la. Tunia taona keima eikipe hi, ichenna gamsunga Pathen lungmonga ihou jing theina diu. Chule akimang ho government in ada, alha, ahin lhadoh theina diu ti chu ahi. Keiman hiti langin neokhat kahet theina diu. Ichennau gamsunga lungmonga ichen uva, Pathen lunglhaina, Pathen ihou uva, akiman kiti le drug case akiman tamtah. Tunia akiman kilhadoh ding kiti ho hi, drug case a ho ahin lhadoh na khoh cheh nai ti. Hia chu thengtheng a kasei, gam le nam a dinga, 2023 a pat na 26 kikah a, akiman ho lhadoh thei dinga. Taona ding chu kan sei te hin. Bible chang sim kating, chang khat seh seh. Jeremiah Themgao bung 33 chang 3 na hi. Neihin kouvin, keiman nadonbut intin, nangin nahet khah louvin thil nasatah kigong kahin sei lou ti le ati chu. Tuni chu kahin mansah ni. Ipi jeh inem itile, Jeremiah themgao kiti pa hin, Judah chate le Israel chate, Pathen douna achonset diu chun, ana sosal in ana pho. Atang pouvin, angai pouvin. Hijeh chun, Babylon mite le Chaldea mite hi Pathen in amangchan, achenna khopi ahung kimsah in, akhopi ho achimlhah ding kon hijeh a, amaho hi lhagao a akhangdoh pouve. Hiche Pakaiyin Jeremiah ahoupi hi ani chatna ahi. Hiche pettah hi Judah lengpa Zedekiah kitipan songkul a ahen. Pathen mipa hi songkul a kihen nalai. Agenthei ahahsat laitah hi. Pathen in neihin kou, kahenga hung tauvin Kuki Zo chate. Tu hi, ivet dan le politically, economically, chule imalam jousea, social langa isei a, aboncha hi paralyze chat thei louva ium peh tauva hi, Pakai Pathen in neihin kou, neihin kou le kahin hou te ti chu. Abana chu eihou ngaingai hilouvin, thil nasatah kisel u kahin seipeh ding ahi. Jeremiah 11, Jeremiah 29, verse 11 na jong chu imu kit ding ahi. Keiman nangho dingin thilgon phatah kagonpeh e. Hiche thilgon chu naphattouna diu, nakhantouna diu, chule khonunga kinepna lentah naneina diu ati kit. Tuni hin, lhalem vaitah in ium uvin, lungleng vaitah in ium uvin. Hiche laitah hi, eiho Kuki Zo chaten Pathen ikou diu lomtah chu ahi. Hia chu Bible chang khat kasim ding tin, koutu hi, kajah tila chu, taona hin gong dinga jong kagel, nungmo nasa hi, lungthim sel sel a kasei. Koutu kiti a le jat chom beh khat na angle chom beh a kimu. Chule, ichennau hi, koi koi in lhang gimnei eisah u ham, ive na le. Igimnei tho, tulai lhang nunnem eisah kit ta. Abana hi ipen sah diu hi. Eisah diu hi, CoTU ho, pressure cell jal a hi. Houbung mite gamsung, eiho jouse jal a hi. Lhang gimnei jong hitalou ding, lhang nunnem jong hitalou ding. Amavang, Pakai a dinga taona galsat, ihi kiti ding pa hi, tunia kakinepna lentah. Ibonchauva hatah a tan. Tunia, taona chun ana lut utin, ichennau gamsung. Ivet na le, Manipur thinglhang hi 90% ahi, 10% hi valley. 90% lah a hin Kuki le Naga te chenna hi ve taute. Ichennau hi anom mama jeng. Phaicham jong aumin, phailei jong atamin, thinglhang jong aumin. Chule, geographically, survey bol ho, kadoh dungjui chun, keiman knowledge nei hijongle, Kuki chate chenna hi lenjo ahi ti kit. Pathen in tabang kanom tah a eina sensah na. Phaicham a chun eina sen uvin, igam ahipon, mi leikai eina sem. Tunia ichenna vang hi pu le pa te gam. Ichenna ding mong mong a Pathen in eina gon u. Hiche mun a hin ina sem uvin. Tunia hi ipi dia neh le chah hahsa ham. Kalung ahangin taona, houbung khat na chu, taona lamkai khat na chu. Saikul lang hon, kani ampol apha jeng e tiu, tua anchang ni la kani chu ne tao ti kati chu. Alunghang, alunghang inte. Kani igel khoh bang chu iphai le ho. Thinglhang mite, thinglhang lei phatechan anbolna Naga hon kum ni blockade bol lang le ikhohsah lou. Ipu ipa khang a, ichon le ikhanna ho jouse idalhah mi kalsah lai. Chuchu ibol khel. Ichennau gam hi phailei jong dimset in. Kuki Meitei hung boi a hin Saikul gam a pastor ho, pastor gown, pastor dress pumin, duty post jouse Ukhrul gam a pat a kahung kal uvin, hilang gei a kakal uva. Amaho jong uniform a guard bang ahiuvin, eiho jong pastor ho, Pathen lasa ho, von puma ikal. Taona kama. Lainat um lheh jeng. Tuni haosapu hi, ama jong hi 2024 kum a hi, igam uva deilou um tah, min ngeitah isah u pa cha hi, suhbei ding in ahi campaign ana kibol a, ama jong invite ana kibol a, Doctor Sapkhat hi, muntin a hin, ahung kibol in, akilosah. Tunia ichenna hi, ivet na le, gam anom mama jeng. Tuhin, miching mithem ho sei dungjuiyin, igam uva hi natural resource, leinoi langa thil mantam, thil thum akimu. Hiche thil thum hi acheng, anei gamten ihet lou vangin, miching mithem ho ahet jeh a. Hiche resource ho, deichat na igam nasatah a attack eibol u ti chu. Tunia, mol le lhang a mi bep data, thil ibolsah uva mantam jo leinoi lang Pathen in eikhol. Hiche jong hi tunin kadoh. Abanin, tunia hi, Naga hon apohnat pen tah hi, Moreh a ana cheng khom uvin, eiho, nam ni kikah a, kinah laijin, amaho ahung jamdoh tau. Hiche a khun ICP kiti, Integrated Check Post kiti. Hiche ICP kiti hi, amaho adalhah u chu, vannoi sum jouse kilheilutna mun chu. Aban kit in, Asian Super Highway ahin bol kit tauvin ahile, tuhin Ukhrul lang nasatah in mol ho jong alai chang un, hiche a ana man nom jeng e. Hiche lai le jong khun gamneite Tangkhul ho, Ukhrul langa khun pui teitei kati vangin India government ana um pon, Burma government ana um pon. Hoilai a ahoi lut lam tile, mu Phaikok. Phaikok eiho populated area na. Hilai a khu ICP khat um. Achuti a le, Manipur a hi, hiche thil mantam ni hi, Kuki ho chenna a um ding hi, thangthip val lam lam khu, nol teitei ding khu na. Hiche nau bang ichan kiham ti chu, eihet theina dinga kasei. Aban kit in, Nagaland hung ve kate. Nagaland hi eiho sanga nasatah a advance ahiuvin. 1928 kum a hin Simon Commission aum in. Hiche Simon Commission ahung lai a hi India miten go back, go back, Simon Commission aum. Chulai tah in Nagaland a che ipu Lengjang Kuki. Ina sum do pi na. Lengjang Kuki. Naga te ho khat toh. Ama hin Nagaland state na dinga soh ana bol pa khu. Inam pumpi uva dinga amin hi asel thei talou. Pathen thangvah in. Ahivangin tuni hin Nagaland a ichen nau lam ve le gam nei ho, mol boh boh a chen uvin, eiho phaicham chin chin a nom tah Pathen in eichensah. Avel in Pathen thangvah in. Tuni hin Nagaland a inam mite ho jong kilom dot dot in aum tauve, ti hi lailah um tai. Eiho, Nagaland a kona, eiho deldoh thei lou hi, eideldoh theina dingin RIINS, RIIN, ahin phudoh tauve. Hiche Registration of Indigenous Inhabitant of Nagaland ti. Nagaland a cheng tah a register kibol ding ti chu ahi. Ipi a chu ahin phudoh u ham tile, Manipur a gal inei tauvin, Nagaland a iga jam tauvin, tamtah iga um, iga suse kit tauvin. Hia chu, kho helou a cheng inam mi ho khu, tua khu, nasatah in side side a attack abol na. Chuchu khat isuhmil lou. Ani na in, Central Government in Nagaland gamsunga hi railway station polut ding ati le, ache a railway station a dinga, amun kilensang pen chu kavet uva le, Molvom. Hen a chu na. Pute, pusa ho, haosa nil kilom e. Hiche khu, Survey ase kit tah na le. Piphema ho. Hiche khu Molvom Kukite ho khu kiti lou le. Piphema ho lou le ti le. Case akibol kit tah le. Case akibol u le India government hiche Kukite gam ahi lou le. Piphema kiti thei lou. Pathen thangvah in. Tunia hi. Piphema railway station kiti talou, Molvom railway station kiti. Aban kit in Central Government in Nagaland a smart city bol le ti le, survey abol u le, Maova akimvel a chu kit tai. Tai Maova hi attack abol kit. Maova hi 1933, 1933 kum a Nagaland State Government recognize ana bol, kholui loi. Hichu khun adeldoh thei pouvin, aningsuh uvin, inam mite tunia lungvei vai. Ichenna jong vai, anom lou thei. Nom val ding Pathen in hetapou. In Manipur a jong pen, natural resources ahipoi, ichenna phailei, thinglhang tamtah um ho seh seh jong ahipoi. Tuhin kaseidoh nom chu Leviticus, Leviticus bung 18, chang 26 a pat 28 sung hi, hin sim lang sao ding ahi. Akithipsah jong kahipon, athem jong kahipon. Hiche Bible chang hin, ipi asei em tia le. Israel te chu Egypt gam a soh tang ahiuve. Soh a konin ipu Moses in ahin puijin, Pathen in Abraham henga akitepna chu khoiju le bongnoi lonna gam nom a kachesah. Hoilai apeh diu? Apeh ding gam chu mun ong ahipoi. Empty land ahipoi. Mi chenglouna ahipoi. Hiche muna ana cheng ho chu Canaan mite, Girgash mite, Hit mite, Hivi mite, Periz mite, Amor mite, Jebus mite. Hiche chungchon a Anak nam mite, Anak te ho chu angong asangin milian ahiuve. Hia chu amiho chu itobanga cheng uvem tia le, kulpi akikai uvin fencing anei uvin, akulpi ho chu nom tah tah kisa. Ami jong alen thei ati chu. Hia chun Kadesh Barnea kona ipu Moses in phung 12 a Canaan gam vel hi dinga asol lai chun, nam phung 10 in, hiche nam mite a anga chu eiho ineo behseh jeng, akicha tauve na. Keiho, lamkai kakilhen diu, kalamkai puma Egypt kajot kit diu tai ti chu. Amavang hiche lai chun Caleb le Joshua, amani Pakai thahat asongin, tu hijongle pon ute, ijo ding ati chu. Hijeh chun Pathen alunghang in, Egypt a kona ahung doh uva, kum 20 a pat achung lang se chu Canaan gam khatcha musah lou, gammang a atha chu. Lungthoi kiti jong hi Christian te a dinga chu Pathen tahsan louna. Joshua le Caleb vang Canaan gam, ipi jeh a Pathen hatna song. Tunia itao ithum, Pathen hatna isong uva le ilhun. Hijeh chun, hiche nam lentah tah ho chenna chu Leviticus 18 chang 26 a pat 28 geiya chu ivet na le, hiche nam mite ho, Canaan mite ho, limsemthu anga akon uvin, Pathen jong ahepha tapouvin, Pathen adou uvin, Pathen gotmu uvin achonse tauve. Achonse behseh jeh uva chu, agam leiset in amaho hi aluhdoh le ti chu. Ilhun teng ana simsuh e. Agam un aluhdoh le ti chu. Aluhdohna dinga chu koi imansah em tile, Pathen in soh a umte Israel te chu anpui a, Israel te chu lhengpong abeh u jongle Jericho ho chu chintah in chu. Na, Pathen in alunglhai lou pat agam a chengte chu ano. Tunin eiho jong ikingaito diu. Adeh deh na haosa ho. Kathusei ding haosa ho le thingnu ho. Kasei ti le. Kalip jong neocha hi. Koima kicha talou bangin kasei ti le. Nu mosa nai ti. Haosa ho, tuni kagam kathu thu, kani campaign kabol lai uva. Na kasah chu. Kagam a chu, kagam a chu katuh nom nom katuh ding ti chu. Pastor ho sanga asei. Kakol kakisih ding. Tun pastor kachanpi ho langa tampi toh. Kagam kathu thu. Gam leipa hi Pathen ahi. Canaan gam chubang loupi, nam lentah tah cheng, hatah tah cheng ho akaidoh a, alungtoh kai achensah thei a, tuni Kuki chate, na, tunia gam nomtah a kacheng haosa kahi ti pau hi, Pathen ihet lou uva le, ana ve uvin. Pastor hon campaign kabol uvin ingai thei poi. Ka campaign bol peh uva hi, gospel kakituh a kabol hi, angai nom pouve. Ijot teng le, ichen khompi, ijot teng ho chun ibe be kati. CS, hoi pu Hopson in. Ulai se. Na kate ti tan kibe kha. Ipi a chu iman, kei kanu poi. Insunga nabe pu chu tang kitou kha, nakitha pu kha. Ibe chu insung thu sei le ham. Hia chu tu kan sei kit da kati. Tunia, hiche ho loi chu, meithal neocha khat, thinglhang an kap pua le, ikichat uva ihung jam diu ta chu. I um den den uva le, ihung thina ngai diu chu. Abana ikho ho jong hi, aban bana ichan ngai diu chu. Pathen in, imakho uva ipi apoi, hoitah in kigel taute. Chule, organization langa jong, Oi Pu Hopson, nang kakipah e, nangin themkhat beh, nana seitoh dinga kasei e. Ka subject themkhat kan kikhel e. Organization hon jong, gamsung beh koupi pui dinga i um uva le. Haosa hon kagam kathu thu tin, agon hon attack sem nge kit ta. Gam neipa Pathen hilou ham. Ipi na tuni Saikul bazar a hi, open a ju jong kijoh ta. Gu gu a ajoh uva kon, mihem lang se asoh a le, open a permit ipi pau, ipi ti ham. Lungset tah a. Challenge kabol nai pon, appeal kabol nai. Nahung chu apha behseh ding. Nahung da le sei da kati. Nahung dia chu kasei. Agam tax ikilah tauvin. Ye abol ho ham ka. Galjam. Thina phaicham a kona in puidoh IDP ho. Aumna muna konin Pathen douna ding mol le lang akal kit tauve. Pathen in eihoidoh a le, ikipa diu lou. Pathen thangvah diu lou. Ipi dinga tunia hi, eihoidoh pa, eihuhdoh pa, Pakai Pathen douna, ichonset nalai diu lou. I umchan ikhel lou le. Haosa ho hi, U Thangkam jong um in thangkam pa haosa. Haosa ho min jong hi kikhel le kati chu. Haosa iti a le. Ahaosa ho chu apha nai. Haosa ti vanga vaisa tamtah ma chu. Chaga ho, chingthem ho, thei le le. Kho chaga iti a le. Achuti genthei, achuti teni meaning le ahi tunia hi. Ikikah uva hi communication gap ma chu. Hia chu, haosa ho hi Pathen in chowkidar a eikoi. Pathen min a kasei. Pathen a cha khat hi a kasei. Thingnoi ho hi. Inam mite genthei hahsatna. Boina tamtah eito jing ho, eiveng kit dinga inei. Naga ten thingnoi anei uva. Ati, apha, apha. Pao chom chom a kho khat kihou te. Tunin U Thanglun, New Kaithen, Chi Kaithen Mang dia kon, aum, chule nao, Haolal. Ama jong New Lamlen KBC Central Church a, houbung secretary ana hi. Amaho kho khat na kan sei. Thinglhang a chu Naga ho pao chom chom a kihou. Amavang, thingnoi anei phat un, common a kihouna thei ding ahin bol uvin. Alu kila to a kithat, kithat jeng ahi, thingnoi ho phat a chan tuni control abol in, Naga te unity ta chu. Eiho hi pu le pa a unity sa te, thingnoi um uva le, kikum lou, lou, lou ding ko a kikum le. Na, tuni ahi. Hia chun tuni, ichennau gamsung hi, Pathen ibel lou uva le, ichennau gam inei lou le, iti Pathen ihou diu va. Naga ho movement, 1965, 67 lai in movement ana um in, movement gam a chun, U Tongle, nang jong, Karong langa nasem, nahi dan na. Karong langa khomi, Phoilin kaga na. Phoilin. Kho ijat ham khat um e. Naga movement a chu hung jam uva, tuni hi, U Tongle hi, Maphou. Maphou chu a, Maphou a kona Naga la chu sai ko. Abana hoilai na jot ding e thi le. Jerusalem. Hi chu. Na. Naga movement a kho le veng tamtah idalha uve. 1993, 95 sunga Tamenglong gam a konin more than 59 villages. 59 hung val e. Kaga hisap ta. Kho hung kidalha. Tunia Tamenglong, Tamenglong iti hi, ipu ipa teu, igam u chu Laijang. Laijang, agam neite hi chu na. Indalhah pa jong Naga te akisit doh uva, Tamenglong a hi. Gam neilou, jucha sa. Chule, 2023, Meitei te toh hi kibol u le, phaicham sese, crore 700 val neilou indalhah ta. Thinglhang phaicham chin chin ho jong tuni idalha uvin icheng thei tapou. Ahi chuti le igam u hi minus tamtah chu chu. Government gazette a chu vet le Kuki te villages hi 1539 villages. Kho ihap dan dan, in ni jong kho, in khat jong kho. Gucha lacha na job card sem diuva chu Christian kho um talou. In thum nei jong, in 30 a se, job card. Neilou na sum mu na ning a ne. Chomkhat le vai Kuki te population chu job card dungjuiya avet uva le population growth chu lang khu gei ta chu. I kho in peng hu lang khu gei ta chu. Hia chu Kuki te hi Burma kona hung val le kho tam behseh tai ei ti chu. Adih. I bol khel tunia i chung uva thu te. Tuni nu le pa te, houbung mitheng te, i kho hi, i den, i chenna hi, Pathen alunglhai lou le, hilai kona i jam be kit diu thil hahsa ahi. Naga gal in phaicham a, anei don don aga kisel in, Meitei gal in, i tao, i tao kiti thei jeh u chun, hoilai lai kisel in, tua hi, ima, Myanmar sohkei, tunia hi, i jam diu um talou. Tu dinmun a hi, Jeremiah themgao, Vo Israel mite ho, Judah mite ho, na lunghel em? Thilse thilpha bol jouse dalha uvin, na khopi uvin um kit ta, khopi ho jong abona suhchim diu, mi ho jong soa kai diu ta. Angai poi na. Ahivang Pathen in Jeremiah henga chun ani vei chan ana sei. Nei hin kou, ka henga hung tao, keiman na taona ka ngaipeh. Na gam ka suhdam peh ding, na gam ka kile, ka khantousah kit ding. Khotunga kinepna lentah ka peh ding ati a tuni i tao ahi na. Chuchu taona abidoi. I chennau gamsunga lungmonna Pathen i hou thei ding. Hia chu gam i neilou a Pathen kinei a kihou thei poi. Chuchu Psalm number 37 chang 3 a chu i vetna le, Pakai ja kingaijin, thilpha bol jin, chutile lungmonga na chen. Lungmonga i chen theina diu hi, sum tamtah hol un, meichang tamtah, manchah tamtah hol khom un. Tuni manchah tamtah i nei uva chu Mizoram ho, Mizo ho. 1966 kum a chu Laldenga lamkaina a movement abol uva hi, akihouna uva chu manchah i nei lou le MNF movement hi lolhing lou ding ati. Ahia chu Mizoram a sepai ho camp khat hi attack abol uva, amanchah jouse akilah u chu. Manchah anei chu akipah uva, langa dong uvin, alam tup tup jeng. Chomkhat jouvin Indira Gandhi hi Prime Minister of India, ama ahi pet tah hi, ama Mizoram gam chu bomb a ahah phat in, agam uva acheng thei tapouve. Hia chu Kuki ho, Manipur a i chennau tamtah ama. Kuki chate jong, MNF tamtah in ana lut uvin, ina lut ana lut. Mi 82 jong ina thi chu, MNF a. Agam uva um thei. Manchah chu kisonpi uve. Manchah anei phat uva chu cheng thei uve. Tunia jong manchah jong ahipoi, meichang jong ahipoi, sum jong ahipoi, pai jong ahipoi, mi tam mi lhom jong ahipoi. Pathen chu ahi na. Amen. Psalm 37 chang 3 in, Pakai a kingai in, thilpha pha bol in, chutile bou na gam a lungmong a na chen. Achaina kei in, hello, ka an pha mo chi chi jeng ka sik thei. Akimang ho, government in an pha na ding. Ya ka sei ma bangin, 2023, Meitei te toh eiho kikah a, ina kidouna uva. Mona neilou, ginmo a kiman tampi aum in, hiche gazette a konin mu thei den ti chu keiman, jeh a taona partnership kanei ho koma, vaihom kipui officer ho tampi ka contact ana hile, ahi chet chu mu thei hipoi ti. Hia chun, hiche ho chu, ijat ham khat aum nalai e, gam le nam a dinga kiman. Chule, jong ka ga sei ma bangin, drug case ahin, Sajiwa a chu, most populated inmate sangpen ahi. Mi 870 uva, Kuki chate, Sajiwa a chu, majority i ga la. Jachat na tai. Gal in jam tauvin, Shillong a jam uvin, Shillong a jong thangveh ding hung uvin, min setat ding uvin, Kuki chate Shillong a um thei lou ding ati kit ta. Doctor Alhin, ama hin kei nasatah a ngailutna neitah in jan ahi. Ajan a chun, He pa, kachanu Shillong a kakaisah le, nanu napa in kani abol dan ati. Kachanu chu acha behseh a kap, He nu, kahung doh ding tai. Shillong gam jong iga suboi u. Chule, Guwahati jong isuboi u. Chule, Silchar lang a iga kiman u. Ama kit Mizoram a jong iga suboi kit u. Ipu ipa te MNF a chun mi ijat ham khat chu ana thi le Mizoram a chu aum sese u in del doh diu chu. Tunin, icha inaote ho, sopi tah ho jouse, apha jeng a ase jeng a, amaho jouse, akilhah theina ding taona neipi utin. Hiche chungchon a hin, ka golpa Kammang, K. Lhoubu, ama hi kei dinga ka gol ngai tah ahi. Ama hi Motbung a cheng ahi, tua akho khu Hengjang akiti in, Hengjang hi Tamenglong gam a kho ahi na. Tamenglong gam a kho lui tah chu ahi. Naga Kuki boi lai a chu hiche kho chu ahal lha u ahi. Hiche kho chu apoh a, tua Leimakhong a kho asem ahi. Ama hi IDAS, Indian Defence Account Service, I Service, IAS tabang, IPS tabang. Ama hi pension ahung hi, retire ahi lou ahi, Leimakhong pumpi Council Chungkhong lang side a khu, ama hi commander la pang ahi. Ipi jeh ham? Gam le nam ngaitona jal a chu a-ol adoh a, gamsung pumpi volunteer lamkai a pang ahi. Kale ne kipoi, sepai hon salute amu e, abol e na. Hitabang mi khat chu ahin, tu chungin ikijop ni le. Alot lau iti diu ham, in khat in ni en ha lou le. Tuni hin golpa Kammang ahin, chule Manpur tah haosa ni akiman e. Tuni ken kilha lou. Chuchu jan hi ni khat ni, a insung mi ho, ken phone a contact kabol e. A insung mi ho thusei chu, abonchan sei lang, aset set lou aume, seida tam kate. Amahon aseipi pen chu ipi ham. Alhun til in, eikihousah pou, chomkhat louvin, phat chomcha khat eikihousah. Aumna jong aseipoi. Aumna jong tua hi kihe lou. Hoitah in treat eibol nauve. An neh tui don eipeh uve. Aumna jong hetalou. Hoilai a um ham ti umlou. Mipi ho lhangnun nen ahung hi nau hi. Mi phalou ho, mi nam a, hibang sese uva le. Tunia, officer lentah haosa. Gam ngah ho, gam a dinga, ahinna phal lou ho, akimat le thei dinga, ithip deh lou ham. Hia tunin, title hoilou tah, lhangnun nen eisah u chu. Jachat um tah se. Tunin, aumna kei tu. Tu gei in kakihou tapoi. An neh tui don phatecha treatment eibol uve ti jongle. Na in a, vacha khat hin polut in lang. Hiche vacha bol ma chun, hiche vacha chu heng in lang. An tui tui pe jongle, vacha chu kipah lou chu. Na nop ngan. Ama chu bondage. Leng thei lou chu, aha lei bang. Tuni milen milang mi thupi tah mi ching tai bang, kam kathei talou, na kam thei talou chu. An neh tui don pe mana chu, ama nung thai lei lou chu. Akilha lou tung pai tunin, lunglut tah seh a, taona inei diu. Ama hin haosa ni. Chule, gam le nam a dinga, mona neilou, inam mite tamtah kiman ho dingin tunin, lunglut tah seh in taona inei diu na. Abonchan taona nei utin, taosah na kei ma. Amen. Lungset le, happy birthday. Nangma lunglhaina a, nangma kahou uva, nangma kajan diu pa lou nangin neidei u ahi. Hijeh chun tunia kache le pa, gam achenna u hi, melmaten suhlung hoi louva, Pakai hiche gam hi, nangma jal a ven kahi a. Hiche sunga hi, nangma lunglhaina kihon, nangma kahou theina diu, athah a nei thudep peh diuva katao ahi. Tahsan tah a kataona phatthei eiboh peh diuvin Jesu min in katao e. Kakipah e.